Ayebire biga ni gotuko ya chakakura se county ya Nyamira asengo kumebuna abamenye be wodi ya itibo hebungi ya North Mugrango ime county yo abara batumiki benye gitari yege chini gose Nyabonge OPD iyo tanya kwigura ni gobono barura matwe 30 oka gocha se county ya Nyamira nse yo mugabana Amos Nyarimbo hamonomo MC obo Lamex Square enana bayigure gose bayireli chiko asama bokabo Baukwana imambi ya lero ni gabamenya obatebire buna nyagitali iyo yarosetigo na CDF hasekolende ya onchereire umurokano nomo MC obo asomo kabwe kibesa gwekiribubere 23 ne kiribubere 24 ni gobono esiekire asense moyomo MC atebire buna ne kiego cha kemerimo okoba ebodi yokolika abanyagitali bono yabegetwe abisi Muriketo Steven Nyarike Mbunde nero gotoigorera maya enseyemo Ekero togoika ase dispensary ya Nyabonge OPD iyo manyakaine munege chini ase ewodi ya itibe bonge ya North Mugrango ime ya Nyamira igoto kwariganiwa nege itekeiga kereto gosoime nigoto kumerana nabamenyi abagenderete kwabusa isiko Egiota maitingeringa aseba kwabusa igaiga no bagopimere cha ime nyagitariye yaiga barbare ne nyagitariye yaiga nigo chombe chigendete kurisia amo ne chingondi nigo ikabone nyagitariye yetanya gotumeka nyagitariye ye tata garwe to bole mo 1960 gwarenge fa nyagitari tata ga kwete 2017 akachikonya one bena to yoka ewe ekabora bono ngoboria omugama na nyaribo Okongo mogeni ingona bodo korari morda jibesa bona intuga besa nje mugoja kuya inyagitari yako bali tombe chombe no chikolisia chimboli no chire kirege nto bake jano ngo bimbira nyomba bona nyamba liko chigoja we need a change na kusaba ndo naki we need a change na nde jombe ngo bunande kebuli ntobe ke chiotelima ekiaba ndo chifariu igo toko boliga ntuga igabo kurati etoko dir na future tense Toko te bunge nyagitari neche igorwe present tense egokorekana boisanga lakini bokurati etotigire igo ekera gitangi aja mata kikakunaiga gekagenda ngechi tikorema ntwe tokoro kigwa maritati nyagitari yeje yakore renovation enyombe egokore renovation ne nyombe emenyire nyombe etanya gotorwa ne kore renovation onye yasinyire batate yasinyire abanyene batiru boli mobwabo topimerecha kiro monta gwe rumu toigore duka ondai gore kiosiki ondegento kende mamu nere igorero ne chai ba gupimira ima yabere tundu ba bono yerete kire ndo murario nyandi kwa enda kuchima igorerwe yerete lakini uko igorwa na kukwabere gachi bono chiombe no chikolisia chimboli no chikolisia lero no to gwakira umupira abana ba gwakira umupira bagukwana ekerekyo ni gabamenye benseme yobo igo batebirenga ogotabo kwenyagitari yeiga nigo kware mairi obokoreri asenseme yo asebo igo bamuragire byara mu MC bo Romos Ceramics Square asogota igora inyagitari yo asobwango omo MC yo ito ndokwanjete lakini nonengera posa kuri geri engera agitete atoka to mujanga to muransa komatete kitoigore bara uchimate na cha igore ochie bono akare banye tijibasa okorwa yakorwa iga tibasa omonto imokia okando cheke ngumbugeria ogorobore machieka ogita no abete tibasa ntogo iko nyarekana gwanja bone sei no yori ngo natemete enyombe buna MC agoja go yakachire amagoja kerangi abekita irisi abeko boitobu atebe ngai 11 million chakoreki chakuru Korengana n'abakwani bande nigo bakwera nyagitari yega nigo yagache twins ya CDF na igo mu MCA orabisi niga enyorete nako yakora monchorerio aseno nyini ga bekire amache boigo kobeke nyagitari yuko batayari ase obotimeki ase korenda amenye babo ringana ase kigo ikabone ige nyagitari yu etarangya meremo omo musio ito gaba no ito nyalibo inkie kebene nyagitari yeta ikoigorwa Nigo bono abamenya baiga barure amatuke 30 nyore nyagitari yetego chikoigorwa mbachikoire getambokero asama okabo abanyene amatuko tu arure bono mutionyo mabuoka onyamba akorabo iga
Naira sengenge kiara kintungeri atokora. Asense moyo boiraniri gwetera asesimi omwe MCA bwe ward yo Ceramic Square igatebire mune body yo korika mbono yagigetwe na igona ari no gosemeria nga abanyagitari ambachikobe kwaroro na gotebanga ngane yega yabamenyi kwe murunganio ni ganda ke yaretirwe siasa yo kurigekero kyo bwe MCA ase ward yo Omoske Eric Mireri Mwaiwe Nyabonge na Mwaiwe Nyabonge mujiko wako gose ni gikiri cha gose igoro yenya getari ngare ngoro turaba ebinde iyo mukorangeri umuntu ore obeke tabanda ngeteneri Kimireri obono borobo ne bwanyara ko babokoroki wana bamenye abayiga abo batebire nganyore nyagitari yeremega yanete goche kwigoro bwango nigo barachiko bagana ubure mu bigana koira ero kwene kinga konyara ko baba bakonyora ubweni hange na barabukorwa ase wodi yaitibo ase bunge ya North Mugrango ingo reporter ya Nsoko TV rietera nyariki Steven Embonde.